Saling manusa. Yan mangkana padeling katuraken. Pariwara penini tulung yan mangkana imanipun. Ya, Déwa. Menawa watekin putra, putri, para palikin setan kabeh pariwara. Nandang wénten, ya. Ya. Tuan Kituri, Tuan Siru, Tuan Tengkaya Mangke Pariwara. Yan mangkana wayu pinganipun tengen pariyatna pariwara. Paling manusa. Yan mangkana padeling katuraken. Watekin butuh putih natang manilawan kaya tuan. Yan mangkana ngeleng, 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 kira tuatur mikiran saya mati. Yan maring wanu, kalau kayu kayang siapa patut cerita kali hari. Nuwun api namu ngatur tamu pariwara. Nuwun. Parwita paciritwa sira tuan payanti. Pariwari. Yatana mangkana lawinak tuturi lempas ira tuan. Yan mangkana ilang peparang lawan ira tuan pepariwari. Pariwaran Kelini Gunung. Angen-angen tua sira tuan pintene pariwari. Ya tumingkening ulun adya. Pinaka putrining maring puri Marlekatan. Apa kang nimitannya? Ira yayateki tuan pintene pariwari. Natar katinganan ulun. Pinaka putrining Madura Raja kang. Mapan inggih. Ing kéné rupan ulun pariwara. Rasa natar kasidan ulun pinaka putri. Menawa ring endi tingali ulun. Liwat samangkana mingeta sira Suwati. Anu sira ranten tu sampun prasida ngamulihaken ikanang panugrahan maring kahyangan Allah. Abdian sira tuanta kayemaki, wipraya lamah kana tumuju paneng setra pada bayu paliwara. Iya. Lamah kana sadinaning mangkin ulun sida. Bawa panugrahan lawan sira Hyang Hyang Rawi Paliwara. Luar kunang lawas di kamar di paliwara. Naki ngali tutut muri rampas sira tuwanda. Menuju paning setra kata malu.